Ma Kakooza wiye ocungo obedo an, lacam bel, ki Tino ki dong jo mukene ma gupong kenyo. Miti pa Kakooza ma obino kwede onongo miti malit mada ma nongo leyo wiye ango? Wi Acholi. Kakooza obino ma mito golo lyel i paco. Ento ocora ma owinyo lok-ki, ocora miyo Kakoza wa i jal ka peya icamo dek, cam oyotoyot. Ka peya imato cai, mate oyotoyot pe anongo igulu, pe anongo igulu. Ka anongo igulu ci ibidok ka malo maber. Ka ineno gin ma ocora timo enoni, nyuto ni onongo ocora paro pingo? Pi kaka. Ento i nino dwe abicel, i history me Acholi kulu, an arweyo dano i rally pa presidential candidates nicakke i 96 ma Ssemogerere ocung kwede. Dano opong kwene i bar pece ma pe twere. Arweyo dano wang mapol ki Doktor Kizza Besigye. Dano pong i Kawunda Ground ma ka in ineno ci iwuro awura. Arweyo dano ki MPs mukene ma onongo gitye wan onongo pud wutye calo bulu. Pe biwinyo ni meno dano kigoyo, pe biwinyo ni dukan pa ngat mo ngo kiyako, pe bene bineno wa police mo i distrit ka juko. Ento nino ca-ni ma Bobi Wine obino-ni, kany dong odoko calo bar pe bene angeyo bar lweny. Ki gum marac kono gum maber ticci weng onongo anongo an atye ngo i taun nino eno bene abino con i taun pe bene abino ni ka winyo rally pa ngo pa Bobi Wine abino gire ka medde ki tiyo biacara acako romo an abedo laliya acako romo ki mwony i kabedo pong ma dong atye ka donyo i taun. Ma dong adonyo i taun onongo mwony dong tye ka mor keken ki polic. Lutuwa tye jami angwen madongo ma otimme ma kadi nongo dong ni ngo omyero odony i cwinywa malit i nino enoni. Me acel, wacako neno ki bedo pa mwony kaka eni ma dano weng pe tye comfortable pe itamo ni ngo ma tye ka time wa woti ducu weng iwoto lworo lworo itamo ni gin mo malit mada ma ngo ma tye ka time wa jo ma nongo pe ngeyo ni nino eno ni Bobi Wine onongo tye ka timo ngo rally dong pi bedo pa mwony openyo ni ngo dok oya ngo dok tin tye ni aa Bobi Wine tye kwene ka timo rally eno ni An onongo kabedo pa mwony keken ki police onongo gik ka kenyo onongo an awaco ni pud pe rac. Wacako neno action me namba aryo. An aa abino ka wilo yat i Acholi Road. Acako dok me ni adok dong cen i ot cata. Atugi romo ki dul Lutino bulu ma kilwongogi kit ma wun dano lwongo kwede ni ngo? Agur. Gitye ka tuc ki tung i nyim gin, i nyim Diana macon-ni. Gitye ka tuc ki ngwec ma romo gin pyeraboro. Dukan pa Waganda doge adek ma onongo tye i ngeta kenyo gudonyo iye gucako pongo gukwanyo war gutimo gin mo keken ma giromo timone. Ki gum marac kono gum maber, police pick up ma tye iye police i yo ma cito i Victory ni gitye ka kenyo gitye ka neno kit ma lutini gitimo kwede ngo tic eno an bene atye ka neno ne gitye i nyima kumeno gungweco gudugo i Coronation Road awinyo dong gumedde ki bolo aranyi dong gumedde ameda meno jami me aryo ma waneno ni meno. Me adek, i kare ma an pud en bene en i nyim bene ma pud abedo pe bene otero kare aneno dul dano gucoro gudo i cinggi i lain me Sunset. Aneno lutino awobe aneno eni lutino awobe ma gitweni i gang pa Kitara Tony i The Covenant. Gitye ki odoo i cinggi, gitye ka ngwec. Tek onongi tye ki bongo makwar i komi, kadi dong kicoyo Bobi Wine dong kur i komi, odo i komi. Akato amwomme acung, ngat acel onongo angeyo ki i kine, alwongo ki nyinge pe amito lwongone i cawa-ni. Tek inena ni dong kuma eni oringo ocako ngo? Ocako cito anyim. Pe guwoto i district enoni keken. And enoni weng in the presence pa nga? Police ki mony. Pe otero caa mo ma lutino okato mwony otuki coro. Waganda-ni dong onongo gubedo i nyim dukangi gitye ka mourning kite wai dong ka peko ngo otimme gire pien dong gipe. An bene nino enone aruko aruko cweta t-shirt mo ma ongolo kwar kwar ki gin-ni aruko bene ata bene pe angeyo ni nongo nino eni nino me ruko gin makwar. Ci aneno ka mwonyi gin gipye ki i wi gin pig aye pig aye gitye ka gimwomme i kom dong gin-ni mon me Waganda-ni. Jo-ni giringo gidonyo kwene i ot giloro wigi. An awinyo dwon gin ca mo abino woko anongo mwonye anongo en kamanda ma tye ka gin telo wi mwonye. An awaco ni wun wubino kany ka timo ngo? Jo-ni gutimo bal mo ma oweko obino kuman-ni? Ni pingo jo-ni onenowa ci giringowa? An awaco kit wubino kwede, kadi an bene onongo ngo abiringo. Eno ni jo-ni tye ka paro jamigi ma orweny. En kit ma wun wutiyo kwede eno ni aa pingo dong giringo dong core. An awaco ma peya okato dakika gen dakika pyeradek kaka eni kibino kiyako jami pa jo-ni. Wek ok ka kumeno nama cim en ka dok gudwogo kigore wa ngo cim. Mon-ni gitye ka winyo lokka ki iye, mwonyo gua gucito. Mon wa gana-ni gukato woko, gigungo agunga i nyime banange, you have really helped us. Ma ka onongo dako pe i ot dong akwaco pe aweko dong wacito acita. Enoni gin malit ma otimme. Enoni pe ogik kumeno. Wun dong wuwinyo ni pe dong ogik odoo keken. Ripot ma dong watye ka nongone, adwogi ki odoo enoni dano oto iye. Dano acel i kine winyo wod pa Colonel Anywar Delate oto. And wod pa Delate bene ka in iwinyo story-ne, awinyo police waco ni kigoyo ka kwalo cim. Ci dong ka kigoyo ka kwalo cim, ci me acel, ngat ma ogoyo ni pien okwalo cim-mi, omyero dong wawiny ni kimako tye kwene iye. Pien cim-mi, ngat ogoyo kigoyo ni either kono ogoyo ki i otte nongo tye kwalo cim nongo tye kwalo jami akwala, ci alokke ni ngat eno myero kimak. Pien pe tye cik mo ni ka ngat otimo bal ci omyero in imak ma pe kipiri i kome. Pien bal ma in ka in icako goyone onyo igoyo ineko ci cik waco ni bal a in ineko-ni gin ma in ineko iye-ni onongo pore bal a en otimo onongo pore me neki pien langol kop aye waco ni balle-ni ikwalo cim buc mwaka adi aryo onyo buc mwaka acel. Now wan wamito ni police kong onyutiwa nga ma onongo kikwalo ngo cimme-ni ento Wan macalo opposition nino ca ma wabedo i mokwa bene obedo tye ni kikwed kor bal ma otimme ongo weny ma kobedo dong wakwedo dong tye 3 quarter evidence ma wanongo evidence eni wamito ada ka cwiny police tye maber ni gimito nongo evidence wan watye kwede. Wan obimiyo kong me acel i kare ma dong awinyo ladit police waco ni gin gibi investigating gin-ni, acoyo waraga bot DPC ni DPC ka wutye ka kwed an acaden namba adi? Acel pien aneno ki wanga. Acito i police aweko an ao woko eh kong dong kico doga ni peke ladit kong idoki walwongi alwonga ki ngo eno ni pien onongo an abituco gin ma otimme ki kome. Pi man, kadi in anyi anga i cinyi obedo nining myero ii ocwer. Gamente me Uganda ka onongo gak ki turo twero ma wan ongeyo ni wan oonyo mucoro ci cene-ne kicamo acama pe timo gin ma wamito ni nongo gak ki eno-ni nongo kong wawaci wakanyo. Ento ka dong oo wa timo gin ma otimme i nino dwe abicel eni, ci dong waneno ni anyim pa Uganda dong ngo? Peke. Dong peke. An amito wecciwu ni gin mutimme i nindo abicel-li nyuto ni meno wan ope ki lutela. Omyero wacek winyo lutela. Oweko nino ca wan oloncing mi wacci gin ma onongo oweko Acholi nen ni Lacholi tye ki lutela-ni kara opposition. Kara opposition pe tye gin apat. Ento ma eni ma dong dano kado cabun alip acel dong ocako loko wigi oko, dong gucako bolo kwir ki gamente, ci dong otugi neno ka maleng ni wapeke dong ki ngo? Ki lutela. Pien ya onongo ka ce kodi gin eni onongo mito timme, onongo en jo atye tele bedo namba acel me ngo? Me cukone. In itamo ni kodi gin eni kare ma an atye meya, ma an adwona winye onongo romo timme? Pien onongo kobedo wan watye ki evidence ma waromo tito kit ango otimme oweny. Angagi ma gumiyo cente? Wek kong amiyi caden acel. Lutino awobe eni ma ki operative ma ki training gang pa Tony Kitara i nino nino i odiko me nino dwe abicel tye ngat ma kilwongo ni Odoc Joel tye i kingi. Ingeyo lutino awobe ka gitye-ni gimiyo kono ngat mo ni kapten, ngat mo ni meja, ngat mo ni kono tye brigedia gimiyo i kingi. Odoc ogoyo cim ki dano, Odoc Joel. Ma jo mukene bene pe ngeyo pingo Odoc goyo ni ngo cim ni cal kitye mito weng kitye mito dano miya adek kiwoto oyotoyot. Kigwaro joni kicwalogi i ot dege ca en ma wan walwongo ni anga ca i te airfield ca ot dege enoni. Ki gum marac jo dano pe oo miya adek ento oo miya acel ki wiye. Jo-nu oo kunu oo in kapten anga dong ioo ko polo-ni ko peya oo meja dong peya oo. I ca ma jo-nu oo kunu wacci gibedo. Kituc ki cai, kicako ki ngo? Ki cai. Cai ki mugati, cai ma kikelo-ni ki mugati ma kikelo-ni myero dano 500 aye ocam. Ma kimato cai, kibango mugati ma pe dong larre. Pud peya kiwacigi ngo ma myero ngo? Kitim. Gin dong icako penyo ni nga olwongowa kany-nyi? Kiwacci RCC me bar dege layibi kono kilwongo ni Kama. En owacci dano ocit kwene? Kunnu. Mono obedo lok pa Odoc Joel aye iwaco? Odoc Joel obedo mere mobilizer. Now i kare ma dong jo okuro cawa abiro dong cito ka romo, cai dong ocito ka to, kikelo dok dek. Icamo dek mo keken aye imito. Dok dek ma kikelo kikelo myero dano 500 aye ocam. Lutino gucamo dek ma pe dong larre, itoko ci itoko, kunu gweno, kunu ngo, peya kiwaco ni RCC pud tye ka ngo bino. I cawa mo dong ladit oo owaco i cawa ni dong winyo instruction. Woto cito i town Gulu, juk ngato mo keken pe ocito i rally pa Bobi ngo. Gin mo keken wabitimo yubu ka wutimo kit ma wawaco. Jo-nu oa ki kunnu, kiwaco mutoka bitingogi, mutoka pe oo. Guwoto awota ki tyengi paka guo, gupenyo ni wajuk nining ni ka dok imiti wawecciwu awaca ci dong nongo wun pe jowa. Dano ocako turo doo, ocako bino kwede i distrik. Kicako goyo dano en kite wawaco ni kirwatte ki DPC i cere leno DPC wun dok wun anga gi muwoto ku doo ni DPC mito kelo wiye kenyo ni aa kigo cim ki RCC kel cim pa RCC DPC oloko ki cim RCC kono guloko ni ngo pe wangeyo ci DPC dong waco omedde ki tic lutino omedde en dong gucito gugoyo kwede wod pa nga pa Colonel dong oto kwede. Ada, lutino gua gudok dong ni gin gityeko ticgi otyeno, Bobi Wine dong odok koko, dong gigengo dano pe ocito i rally, dong omyero kimi gin ma kirwayo-ni. Kikwanyo alip 150 aye kimiyo. Mono pi gin-no weng? Pi gin-no weng kikwanyo alip 150 aye kimiyo i ca eni. Lutino okelo wigi ni alip 150 ki twon ticca watiyo-ni ni pe. Wudugi i ceng cabit ma orwone wunongo balance ma ngo? Lutino gudok i ceng cabit kiwaco igi ni, Aa, Ngat ma myero ominiwu akama ma myero ominiwu gin-ni pud ocito i workshop. Lutino gudok. I ceng angwen en me nino dwe apar, lutino gudok. Guo kunnu, guwacci cene ma nino ca kiwaco ni dong tye kwene? Awaco lutini kun ludito pa laro waco otimme kun ci awaco jo adongo en dong. Jo-ni dok gudok ni gimito cene. Joel kiketo i nyim dano ma giwaco Joel in irwewa ka tek ki ciling pe wabilunyi woto ki ngo? Ludok i cawa. Paka RCC ogoyo cim ka ma en tye iye kono etye i workshop moni kwene ecito tung i Eastern Uganda pud kikure idugi. Ocikke bot jo ni ceng adek madiki ni en aye ne dong ekelo ciling ki ngo ki jo ni. Madiki owoti kono ocito i Kawuna Grom nongo lutini tye ka gure kunu gitye ka kuro cente me culo ticgi ma gugoyo ki dano ni, me culo ticgi ma guturo twero ki dano ni. Acholi ka telane woto kuman ci ber. Dul ma ki dul mukene ma otimme i nino eno ni me angwenne ojara ma tye MP me bar Dege Laibi oketo strategy ni en mege kono contribution ne bedo ngo ci orweyo boda boda bino kany kun boda boda acel acel alip pyerabic pyerabic mukene piki mo cente kono kibinongo ki kwene gunya ma tye i cung mere-ni kilwongo kwanyo milion angwen okwonga kilwongo kwanyo milion angwen en ojara kwanyo milion acel ki alip miya abic kipoke ci lutini mukene gupiko ki moo ringo ki t-shirt ma yelo ki helmet ma ngo ma yelo wote ringo i di street tekki onongo jo pa Bobi Wine go ki pikipiki tino ocako kato aneno ka an atye i di street gikato waa waa awinyo ojara waco ni en orwatte ki yubbe wan obedo wan ki ojara ki i opposition Ojara onongo pe lacung pingo pe ko orwatte ki yubbe mo i kare ca ma Besigye gibino anga anga gibino ni pingo pe orwatte nongo en pe pe tye lacung i kare eni orwatte ki yubbe ci ada yubbi mere in ingeyo ni presidential candidate moni tye ka bino ci icito iyubo yubbi adel eni bor ki ka ma were Ipoko t-shirts pa ipoko t-shirt pa party Ah, but president. lok eno Pi man ah, ojara wacci eni pe lok eno according to the media statement we want to know so what evidence ma itye kwede an evident atye aweco eno mapat ki lok dogi do you have En dong any lok- documented evidence en mapat en atye ka waco ni me acel cal nyere en mutelo wi boda boda ma kilwongo ni Lucoro Moi bedo kabedo ponge tye nebana kunu nyere en ni kwano pwony ento pe angeyo awene mudonyo i ot pwony ci ebedo kenyo. Watye ki ka awaco ni kobedo police tye ka waco ni kimi evidence cal ma wabicako terone lucoro mo obibedo iye obibedo i kin jo ma wan obimiyo calo evidence. Cal eni weng watye kwede. Kobedo an atye ki lutino boda boda ma romo do apar ma registered nyingi-o ma gitye ready me testifying me miyo caden kita kilwongogi kwede kita ngo ma instruction ma kiminigi weng gitye ready. Alego bene ni meno cente ma kimiyo iwu-ni wukella. Mukene ma onongo pe opiko ki mo cente-ni atye waloko serial number ne weng wagwoko. Ka in imito mere evident keken, ci ibinongo kita in imito nio weng, pe obidong wa nyig acel. Odoc pa goda ma dano obedo abalo nyinge ni obedo odoc Joel, ento pe obedo odoc pa goda. Pe obedo odoc Bosco Olak. En dano obedo ka connecting ni gwok en aye en. Pi man, an Odoc Joel Leoni aye odoc ma itito wiye atir-ni. Eh, ma atito wiye atir-ni. Ma gilwongo ni captain. Eh, gin gilwonge kidi, en, en calo tye captain. Yes, en tye captain. Pi man, pe captain moni pa UPDF. Instructor. Moni me, me, me gin. Level. Level me gin-ni. Pi man, an amito wecciwu lutwa, wan ma wabino i studio kany-nyi, wamito ni deyo pa Acholi macon odok cen. Wamoko lawang acel-li pe ki gwet bac. Pe wamoko ki cwiny marac, wamoko ni Acholi deyogi macon odok cen. Ma ngat mo keken ngeyo ni ka in imito lok ada, ka in imito gino mo ma pe roco, cit iye kwe. An amito wacowu ni pingo lutino Acholi mogo ma gitye i tela gimito tubo kinwa ki Baganda. Wan ni weng watye ki kitwa, Baganda bene tye ki kitgi, wan Acholi bene wango? Watye ki kitgi. Ento pien dong watye i lobo acel, jo man omyero ongi ki kanyo kit luwotgi. Ento pe kitim gino mo ma tur dano. Kobedo wan watye ki Acholi mapol tye Kampala. An lutinna kwano Kampala. Wodena tiyo Kampala. Ka dong ni meno Baganda oloko wigi ci wacci wan bene kong wa mobilizing agur ko ocit otim joni bene. An ma pe ki bal mo kibino moro wang i koma. Jami mukene cakke ata ata dugu lok ada. Ko nen i parliament ma kobeddi wan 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 ojara gucito iye ni. Bobi Wine ma en i cik me Uganda ni Leader of Opposition gin aye gicimo komiti mogo ma ki won kom me komiti mogo me doro komiti mogo. Ojara kiketo gen i kome ni odor komiti acel, komiti me accountability adi? Acel. Ento ma peya Ojara otyeko tamme, moving motion ni omyero kikwany Jakeo ma obedo Baganda dok obedo lamema me NUP ki i tela me commission. Eni pe mito evidence mo. Ento i yo ngeye, Baganda waco ayela mo pe, in ma waketo gen i komi ni ki i NUP-pi, aa, loko pe. Ma dok bene peya dok otero kare mapol, akol dok nge dongo en Jakeo acel-li. Tik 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 tik. Akol obedo acholi. Okay, are you meaning ni Now, but uh, then- voting Ento, onyo wek- kwanyo zakeni twero bed ti ojaro timo because of koko me kaka is that what you're meaning? Ka onongo Gin ma Kewin, akol otimo ni? wek kong ka onongo ni meno ojaro timo gin eni ki cwiny maleng ci ogak ki eno-ni ci owaco ni gwok olubo ngo gin mo ma Jakki otimo marac. Ento akol dok ma obedo acwele doki tip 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 i wi jo gin-ni. Ada bene ka akol odongo Jakki gwok ki cwiny mo ma pe rac macalo acwele ci onongo myero ogak kene. Ento odoki baganda ma gubino kwede gubino i acwele kany gitye ka timo business nino abicel doki gibino ki yako jamigi. Ada ka onongo gin eni gitye ka timo i kom acwele i barara Gitye ka timo i kom Acholi i Teso. Nongo wan Acholi wubitamo ningo? Ni nen calo tyen lok mo tye ma kitye ka cakone. An pe amito abed i tyen lok eno-ni. Oweko wan okatti me waco ni me kwerone lajwac ni ka dong ginne kumeno ci kong kinong lutela ma romo cung i nge dano. Kinong lutela an amito wacci pe tye lobo mo ma dongo maber ka opposition pe. An dong aneno odiko aa ki gang ci anongo atye ka ringo me cito lira ci atye ka rune atye ka rune ci wiya pe ajwero ci i kare ma atye ka kato i doggola ci min ot owacci dong iwoto ma wii pe ijwero kumeno ci atugi kwanyo lajwer ajwero. Opposition tiyo tic me checking gamente. Opposition tiyo me waco ni gini eni rac ci dongo lobo cito kwene. Gin mo weko wun wuneno ni meno tye jami mapol ma wun wuneno kitimo i Acholi kany obedo coka ma jo ma tye i opposition gubedo ka cokone. Acholi tye ka deno can gin ma kuman pe gin ma kuman pe gamente kelo ot yat gamente timo gin ma kuman oweko in ineno development nen. Ento kobedo gin mo dong ma dong actually dong opposition dong ocako doko pe, cente ma myero dong kikel pien lucoka dong pe, luwac lok dong pe, cente dong kicamo acama, gik loka ka ruma dong kimiyo ki dano, ki actually in dong kibino kikoyo ki en actually ma myero kilok pigi ni. Wek ko agika kenyo. Okay. Jo kene kodi mere wiya Okay. pwoyo.